Moni ndine Jackie. Ndi nkhani ya lero ikutitengera ku Japan, kuchimake kwa technology. Ndiye mosachulusa zokamba, tengani chakumwa ngati chakudya chilipo ticheze. Ndi nkhani yake ndi yoti ndi ya ku Japan koma tichokera kaye ku China. Mtsikana uyu dzina lake ndi Jiang Gei. Ndipo mu chaka cha 2016 anali ndi zaka 24. Jiang anakula ndi mayi ake chifukwa choti ali ndi chaka chimodzi ku China kumene anabadwira. Amayi ake ndi bambo ake anapanga divorce chifukwa choti abambo ake amapanga zoyendayenda ati chifukwa choti amafuna mwana wamuna. Nde atapanga divorce, amayi ake anadzipezera kamalo pena pake, amavutika amagwira ntchito ukakumulira mwana kunena kuti apeze china chake. Nde mukugwira ntchito kwauko anasunga ndalama yokwanira, anagula kamalo kena kake kumudzi nkumangapo nyumba. Ndi anachita mwayi kunena kuti boma linayamba kunena kuti limafuna lichite develop mbali imeneyoyo. Ndi zomwe linapanga linawo zoti tikugula ni malo anuwa tikupatsani manyumba awiri mtawuni. Ndiwo anavomerada, anagulisa malo kuboma, anakalowa manyumba awiri wamakakhala ndi mwana wawo uyu Jiang ndi agogo ake. Makhala anthu atatu. Ndi Jiang so analolimbikira skulu bwino wake. Ndi anapezeka kuti amalimbikira kwambiri Japanese, anthu aku China kulimbikira Japanese, amakonda chiyankhulo cha Japanese ku skulu. Ndi anapezeka kuti anamaliza high school yake, anapita ku college mpaka anamutumiza ku skulu ku Japan kuti akaphunzire ku Tokyo. Koma analota amagwirizana kwambiri ndi mayi ake. Amayi ake osindu kuwatchula fayoti nawo zinawo ndi Jiang, ndi zingoti mayi ake anampasa mwana wawo dzina lawo, ndi tikazakhala confused. Nde wapita ku Tokyo ku skulu kwake ku university kumene kucha anakakumana ndi mtsikana wina dzina lake Liu Zhu. Mayina awete tizingoti Liu. Anasanduka ma best friends, amakonda anachilichonse amapangira limodzi. Liu anapezeka anakumana ndi mamuna wina wake ku skulu komwe ku Nyamata dzina lake Chen. Ndi Liu ndi Chen chibwezi chitabeba anadzipezera nyumba amakakhalira limodzi ngati banja, koma anali akupitabe ku skulu. Amakhala yekha, anapeza ka flat kake kunena kuti malamulo aku flatiko analoti kudzikhala yemweyo munthu mmodzi osati wabwerese munthu wina kapena chani. Ukapezeka kuti ukhala ndi munthu wina amatha kukuthamangisako. Ndi aliyesa amakhala bwinobwino mapanga zake. Komano panangotenga kanthawi kochepa, Liu uja ndi abwenzi awo a Chen aja chibwezi chinayamba kusokonekera. Anayamba kumamenyedwa, amakonda kupozomenya Chen uja. Ndi Liu anaona kuti munthu uyu ndi wankhaza chonchi. Ndi anazindikira kuti kuli bwino ndimusiye. Anayesera kuti athetse chibwezi, amati akati athetse chibwezi mamuna uja amachonderera usandisiye. Koma akakhala ayambaso zomenya. Ndi tsiku lina anayamba kumenya kwambiri mpaka anayesera kuti athawe. Mamuna uja nkuonera kuti ukandithawa ndikupha. Ndi anafuwula kwambiri akuthawa. Ndi anthu anamva nkubwera. Ndi Chen uja ataona kuti pabwera anthu anabwerera, anamusiya kuti athawe nanga sipabwera anthu. Kuthawa kwa Liu kunali komweko. Ndi atathawa analibe kolowera, anapeza kuti wapita kwa Jiang anafotokozera mayi ake pa phone kuti kwabwera Liu, sakuyenera kukhala kunoko, akadziwa kunena kuti ali kunoko andithamangisako chanjani, koma ali ndi ma issues ndi chibwezi chake ndi wathawa. Ndi amayi ake a Jiang anamuwuza kuti inu kumeneko munapitira skulu, pangani skulu mumalize muzibwerako. Amene wakumveka ngati mavuto a Liu usazilowerere zinthu za ine yache, apeze njira yozisovera, sakuyenera kukhala ndi iweyo, apeze kukhala. Anangowavomera mayi ake aja nkuseka, nangasiya amati best friend. Chen uja anatapsa mtima koopsa kuti munthu wamusiya. Ndi amamuvutitsa ma message every day kumuopseza ndikuti ubwerere, pena azimuchonderera uzibwera, pena amuopseze ukapanda kubwera ndi kuvulaza kapena ndidzivulaza kapena zoterozo. Ndi nthawi imeneyoyo Liu amagwira ntchito ku restaurant, pena amachita mulondola ku restaurant kumweko, anayamba mapanga ngati akumpanga store kuchonchi. Ndi ulendo wina atampitira ku ntchito, Liu anatuluka ndi munthu ogwira naye ntchito ku restaurant kucha kunena kuti uyu ndi chibwezi changa, ndapeza chibwezi china ndi undisiye. Ndi Chen anachoka atakwiya. Of course sizinathandize, zinambangiza kuti apshe mtima kwambiri. Kenako anamuwuza kuti kati anali ndi ndalama zake tikumane ndikubwezere ndalama zakozo. Ndi Liu anavomeradi kuti ndikukakumana naye, koma pokakumana naye anapeza kuti anamugulira chani, anamugulira chibangiri chodula kwambiri ati chokongola. Iye uja nkuvomera kulandiradi chani mphatso ija. Kuti azikoma kwambiri
nkulandira ndalama zake zomapita nde kaya nalandiriranji mphaso munthu oti sakumufuna nkumatenganso gift yake nde zinakhala ngati zampasa hope amuna uja kunena kuti ndikuti zitani ziyenda ngati walandira mphaso yanga kwina nkumamukanabe nde anali amapsa mtima kwambiri kuti ndikundikaniranji ndi amangomulondolabe kulikonse. Nthawi imeneyoyo Chen anali asakudziwa kunena kuti Liu wapita kumakakhala ndi Jiang. Jiang anali waphe opanga zake amangoti uyu nzanga. Nthawi imeneyoyo chaka chake cha 2016 mu September ndi mmene Liu amasamuka amakakhala kunyumba kwa ndani, kunyumba kwa Jiang. Enda amakhala komobisa kuti aini aje apartment asadziwe chifukwa choti mmene ukhala munthu mmodzi yekha. Nde zinapeza kuti zinafika nopoyipa kuopsezedwa kwake timene amampangira stock mpakana Liu anadzadziwa kunena kuti khangati Chen wadziwa kumene ndikukhala chifukwa anamulondola tsiku lina kuchoka ku ntchito nkumulondola all the way mobisala mompanga stock mpakana ukafika ku nyumba kuona kuti akukhala ku nyumba kwa ndani, ku nyumba kwa Jiang. Anangoona kumakhala basi nthawi zonse zingozungulira kunyumba kuja kumaona kuti pano wabwera pano. Zonsezo Liu amadziwa chifukwa choti Chen amamutumizira ma message kunena kuti ndikuziwa kuti wasamukira kunyumba kwa Jiang, ndikuziwa kunena kuti kutani, koma zinazo samamutani samamuuza. Siku lina anazamuuza kuti akudziwa ati kunena kuti ndili kunuko akumandipanga stop. Ndi Jiang anamuuza kuti nde usayimba foni ku polisi bwanji ngati zafika povuta choncho. Liu kunena kuti ayi musachite mvuvu a polisi. Jiang nkuonera zikumveka ngati zoopsa munthu ngati afika poma kuchita stock choncho. Ulendo wina anapezeka kuti anayimbiraso mayi yake Jiang ku China kwauza kuti zinthu tusizili bwino uyu khangati akumampanga stock Liu Chen uja. Amayi yake nkudabwa kuti iwe nkhani zimene zokadazilowererabe mesa ndinakuza nawo kuti mavuto amene ndi mavuto a Liu usazilowerere ndipo akadalo nyumba kwako ifa chani ndati achoke chifukwa chonena kuti moyo wake kumveka wa complicated ndipo iwe sindofuna kuti zimenezo zikukhudze. Iye chanangoti okay chabwino. Nde pa 6 November 2016 Chen anamutumizira ma message omopseza ndani, omopseza Liu kumutsati ndikubwera konko ndikulondola ndikubwera nyumba kwako komweko. Nde Liu amachita mantha anamuimbira foni Jiang kuti Jiang tabwera tikumane kutiko pa train station tinyamukire limodzi tizipita kutiko ku nyumba. Koma sana muuze chilungamo kunena kuti akumwita anafera akuopa kunena kuti Chen akubwera. Nde Jiang ndi ubwino wake anana usadandaule ndikubwera. Ananyamukadi kupita kutiko kupita ku train station. Ulendo wake omwe amanyamuka kupita ku train station ali pa foni ni mayi yake. Amayi yake anamuuzaso kuti inu za ujenezi zili pati za Liu wasamuka pajanda tumusalowerere nkhani zake. Anangoti kaya mayambana kaya matani ndana kuti ndakuza unena kuti kumene kunapitira ku skulu osalowerera ma issues opanda pake anthu ena muzavulala zosaziwika bwino. Atanayankhula ndi mayi yake aja atakumana ndi Liuyo anachoka pa foni kuti basi pai titani tiyankhula naso kutengana ndi Liu uja kumatani kumabwerera kuti akupita nyumba kwa Jiang. Nthawi yonseyo Chen akuwalondola akuwastoka akumayenda ndi nthawi yonseyo Liu sanamuuze Jiang kunena kuti Chen wandiopseza kunena kuti akubwera atathana nane lero. Basi kumapita kumayenda atakufika no kunyumba kuja mpamene azacheuke nkuona kuti ndani Chen uja yakutulukira uko. Ndi chifukwa chonena kuti Liu anali akudziwa kale kuti kukubwera munthu. Iye anangodzamba tuka kuyamba kutani kuthamanga kuthawa. Mbuyo mu Jiang kuzaona kuti nayenso ayambe kuthawa. Ndi Jiang anali kumbuyo kwa ndani kwa Liu. Chen anapeza kuti watulusa mpeni. Anthu aja akudana akuthawa, anthu atatu akuthamanga. Ndi Liu uja anathamanga ndi kutsegula chitseko cha nyumba ya Jiang chija. Akuona nzake akubwera mbuyomu ndi kutseka chitseko chija ndi kukiya. Jiang ali panja kumutsekera munthu kanika kulowa nyumba mwake momwe. Uyu akubwera Chen wapsha kale mtima ndi mpeni wake kamba kulongolola pamene paja. Jiang kuti ayankhe Chen kumbaya mipeni anambaya ka 10 pa khosi ndi pa mtima nkuthawa. Nthawi yonseyo Liu ali mnyumba mwa Jiang wazitsekera. Ati kuimba foni ku polisi kuti khangati panjapo pali wina wake sinzoti chochitika nchani osanenanso bwinobwino. Kenako anaimbaso foni ku polisi after some time kunena kuti khangati wachitika chiwembu nzanga khangati wachidwa chiwembu panjapo sindikudziwa kuti chochitika nchani. Apolisi kubwera. Nthawi yonseyo iye sanatsegule chitseko. Mu nthawi yonse yomwe wabayidwa anzake Chen nkuthawa iye sanatsegule chitseko mpaka na apolisi kubwera mpamene yamatsegula chitseko. Anampeza akadali moyo koma sakutha kuyankhula. Jiang uja anamtenga apolisi kupita naye kutiko ku chipatala.
anakamwalirira ku chipatala. Anamfunsa Liu kunena kuti chachitika nchani, ukuziwa amene wapanga chiwembuchi. Liu ananena kuti sindiziwa china chilichonse ndipo munthu amene wapanga chiwembuchi sindikumuziwa. Amayi ake Jiang analandira foni ali ku China kunena kuti mwana wanu watani waphedwa ku Japan. Amayi ake I think mwalakwitsa si mwana wanga. Basi kukhala sama kufuata analodi ayankhulana naye akunena kuti akupita ku nyumba. Kena kwanalandira foni ina kuti mwana wanu waphedwa ku Japan. Iwo chani panatenga masiku 4 kuti amugwire cheni ucha ende munthu ayonse Liu sanena kuti akumudziwa. Nde inapeza kuti anapsha mtima kwambiri anali mayi ake a Jiang kunena kuti chifukwa cha anampha mwana wanga nkhani zoti sizikumukhudza. Nde amayiwo ndi amene anapeza kuti aulula kuti munthu yoto ndi chibwezi chake cha ndani, chibwezi chake cha Liu. Liu samanena basi mangopanga ngati kuti iye sizikumukhudza. Nde anapeza kuti anthu zitatuluka zonena kuti amene wapha munthu ndi chibwezi chake cha Liu. Anthu anamukwiyira Liu kuposa amene anamukwiyirira cheni. Amene anabaya munthu mpeni chifukwa choti amanena kuti iwe munthu wa mtundu wanji ungakiye chiseko zako kumusiya panja. Ndi amayi ake a Jiang anapita konko anasayinisa anthu ma petition over 1 million petitions yonena kuti munthu yalandire death sentence chifukwa wamupheranji. Ndi nkhani inapita ku court. Ndi Japan inanena kuti ife sitipanga death sentence, sitikhulupirira death sentence. Anampasa 20 years, anampanga sentence 10 to 20 years. Amayi onse zinasangalatsa of course koma nanga sizinachitikira ku Japan. Kukanakhala ku China akanalandira death sentence. Ndi nkhani sinathere pompo. Amayi analo ukwiya kwambiri. Faiwo amapsha mtima kuti no wapangiso kuti mwana wanga aphedwe ndi ndani. Ndi Liu. Ndi amalimbana kuti olamuyankhule samayankha. Olatani amangwanga basi maposi pa social media zabwinobwino zobeba wazichenesa wazibebesa. Ndamaja zimapsesa mtima kwambiri kuti munthu waphetsa mwana wanga nkumapanga ngati kuti palibe chimene chachitika. Ndatapsha mtima kwambiri amayi aja nawonso anaposita pa social media anayika dzina lake la Liu lonse ndi phone number yake kuti munthu amene waphetsa mwana wanga ndi anthu ananditukwana Liu uja. Anamusambwadza anatani ndi Liu nayenso anamemaso anthu ake abale ake chani nkwambaso kumatukwana. Amayi ake Jiang kumauza kunena kuti mungovomereza kuti mwana wanu anafa. Anthu ena amafa mtsanga basi nayenso moyo wake unali waufupi sine ndinampha mwana wanu. Ndi amalimbana kwambiri. I think kuchoka 2016 anakhala kulimbana mpaka na 2020-2021. Amayi aja amanena kuti iwe ndi amene unaphetsa mwana wanga. Chimene umakakhalira mnyumba kwake nchani, chimene unalowera mnyumba nkukiya chiseko ndi chani, chimene sunamuuzire kunena kuti umafuna akakudikirire ku train station chifukwa chonena kuti munthu amakulondola amakuopseza, komanso unamuletsa kuimba foni ku polisi chifukwa chani. Anayamba anatani mpaka na amayi ake a Jiang anapita kukapanga skulu ya law nkumaliza nkumusumira Liu mu civil court kunena kuti uyu ndi kumusumira andilipira at least na chake aluze china chake. Anapezeka kuti nkhani cha inapita ku court koma court yake inali ya ku China. Anachita we nkhani yonse kutani na imeneyo atabebaso pa social media Liuwo mpaka na kumakhala ngati ka celebrity kumene kukufa cha nkhani zomwezo ndi ma followers iwo nkwamba kumatukwananso amayi aja. Ndi amayi wamangonsumira aliyense amene atatumizire zotukwana mpaka na anthu amamangidwa ndithu. Ndi kesi yawoyo ku court Liu ankapanga mwano ankaona ngati kuti palibe chichitike koma court linampeza olakwa kuna kuti iweyo unapangitsa imfa ya nzako. Chifukwa wani sumayenera ukakhalako umadziwa kunena kuti ndi nyumba ya munthu mmodzi. 2 unamuletsa kuchita contact ya polisi atakuza kuti nzoopsa. 3 sunamuuze kunena kuti uli pa chiopsezo chotani. 4 iwe kuthawira mnyumba mwake mwanzako uyo ndikukiya kuti asalowe. Komanso utakiya chonchicha unakhala kwa nthawi yayitali fana apeza evidence yoti atalowa mnyumba mucha amayimbira anthu ena mafoni kumayankhula ndi anthu ena. Nzake akubayidwa nkuphedwa nkufa. Kena ku after pamene atayankhula ndi anthu ena nkumaza imba foni ku polisi bwino kunena kuti panja papa machitika zinthu. Ndi delay imene yoyo ananena kuti mwina nthawi yonseyo akanakhala kuti wapulumutsidwa wapita ku chipatala akanatha kutani akanatha kuchira akanatha kupulumuka. Ndi iwenso reliable anampanga fine $103,000 kuti awalipire amayi ake a Jiang. Ndi anayilandiradi ankakanakana kupereka anapanga apiri koma zinakanika
anayilandiradi amayi ake a Jeni anayipereka kuma donations kwa ma victims, ma organizations othandiza ma victim chani. Koma nkhani yake yomvetsa chisoni kunena kuti pena anthu timapereka miyoyo yathu. Ndi bwino kukhala munthu wabwino koma osakhala bwino to a fault, kumachita way zinthu zozilowerera. Anthu amathadi kuvula life cha zinthu za anthu ena. Kuti mukayang'ana nkhani yoyo Jiangyo amaona ngati akumukonda nzake, akumpasa akumuthandiza, pamene nzakeyo analibe naye ntchito kufika point yoti iye kudutsa ndi kukalowa mnyumba mwa nzakeyo ndi kukiya chiseko kuti kumadziwa kunena kuti akuchitidwa chifwamba koma kungomusiya. Nde pena ma choices tizingosamalitsa kuti osamayiwala chomwe tili pamalo pamene tili kuti kodi panopo ndikusafuna chani, cholinga changa nchani. Nkumayang'ana anthu ena onse ambali kuti zolinga zawo pa miyoyo yathu ndi chani. Zikomo kwambiri.